Amri APHLC atum pherangke amei kepha. West Karbi Anglong lakha hini Amri MAC constituency keparlo kedamtang niphai 18 Phaikuni Umpanai along Amri Development Front ADF amahang kepathek arni APHLC atum candidate chetoidundelo pu alam keklang lake ahok kali lapen chekroidun thekthe pusi pini tongsekot pen pherangke amei phaponlo. ADF ke non kevangji MAC election ahut aphan chot lapen ke angkur kavia alam pusi APHLC atum Erwin Teron aphan akoi kipi. Athe APHLC ke penang 2022 Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik ahut ke number 2 Amri MAC constituency pen kethurvekji lapen haivekji pusi pherangke angno chethanpon. 2021. Amri APHLC Constituency Committee ingnilo Umpanai Rongsopi arong. Si committee pen kechingki kechingvai kecherai non 2022 aningkan Karbi Anglong District Council election kedo iya aphan nelitum Amri APHLC ta chisikuen chidolo election kechedamji aphan. Lapusi Amri Constituency Committee pen chingvaisi resolution pi-pass lo. Lasi kedamtang Umpanai Rongsopi along niphai 18 arni ADF amahang kapathek lake APHLC aphan nangparjupon pepin pen labangso alam APHLC nangta nangchekroidunlo pu ADF along amahang kapathek arni nangchekroidunlo pu alamthe kipu ke nelitum APHLC pen ke chekroidun thekthe, komantu neta nelitum ke chekroidun thekthe. Athe labangso ADF amahang kapathek lake alangtum murat chari, alangphansi alangtum klemchot. Kaidingpi aphan, kebiji aphan le labangso ADF kapinchong kali. Athe labangso ADF kapinchong lake non kevangji 2022 ahut kilik kachedandunji aphan chot. Lason kachedandunji aphan pulang te nelitum Amri APHLC pen ke komantu neta chekroidun thekthe lapen nelitum ke alangtum aphan ke condemn lo. Lasi non kevangji 2022 aningkan ke APHLC pen ke nelitum ke candidate ta thiklo lapen kapahaiji aphan APHLC pen nelitum chesik dingdo. Lalo. Halo, mo pen korte atum kaningje. Kedamtang niphai 18 arni ADF pu amahang kapathek along abangke APHLC pen abangke chingki chingvai dun longle. Lapusi nelitum ke tumi tumi dikle APHLC ke dak Amri ke ke-form kali. Kedamtang ningkan phli pho pen nelitum ke la prepare lo, kevangji council election kilik kachedandunji aphan abangke nelitum ke ahokpet pen chesiklo. Aro chedandunvekpo pusi nelitum rat aphan vaidak pen pachiniponlo. Lapu-ansi neli ningje chotlo, kardom.